Statue wngkha to. Je chwngno tini 41st ni Kamalpur romjago. Chwng tini kaisa chini Samraisora bisini chwng bukhuk rokni nokhungo chwng TWF chuba rainai hinwi phaijak. O je rugino tabuk naising naidi, sara Tripura o bo jotto jaga no obo hai kheno chwng haiya chaya hinkhe khana ka hinkhe chwng TWF chini bwkha hiyokmani bagwi chwng tini oro tini bukhuk chini Sobirani Debbarma no chwng chubanani ma phaio. Tai obo hai kheno chwng chini Samraisora bohut kaiwi chwng bono maya nangmani barukha je tini khana bo hospital o bo tongkha 10-15 din. Hinkhe o jorao hinkhe chwng kisa chini TWF rok joto jogajog maya ni gwnwi kisa chwng lewi thangkha. Obono chini bubagrani chwng twi dunma bai bubagrani je chwng joto TWF rok chwng oro soman kaino kha riwi chwng bono tini chubanani chini je chuktwi. Obono media no hambai chini tinini chubamung. Chwng tini kaisa chini bukhuk naising naibaidi sara Tripura o i borokma busu dukho agi tongmani tabuk bini borokni bimung nainani habang kwrwikha, norok jottono naibaidi takhurok bukhurok naising naibaidi. Berai kheno hambai. Chini wngkha IW rokno berai kheno hambai tei bubagrano hambai. Tamni bagwi hwnkhe tini ani nukhungo bebakno ani logi song ni borok bebakno chaya chukya wng tongma bai. Haino ang tini hospital rogo thangkha, bebakno wngkha o emne bisingni rok kai tongkha bini logi. Bebakno chaya chukya wng tongmani bisingtwi tini chini IW rok phai akhonai ano khoksa khoknwi khaiwi chini bubagrani chubamung bai, bubagrani twidumung bai. TWF ni bodolno ang belai kheno hambai, tei chini bubagrano bo hambai, joto takhuk bukhukno jotono hambai rwo ang. Ani kok paikha.